Tá aclacht thar táhatom sa mar sin cabhaim sa smútám sa am glóachach sa dánálaocht is per. Agus ceapan go se tábhach go chorain in má gur feibní meachchanna daoine nó feibní sláintna cinach chuinse insin sláinte agus níon neiad breúirt le aibh scoil nó rudí smána rudí mar sin. Fecinn go se tábhacht úsáirt le chuil fit ús sláintú. Ceap mén tá aclacht anhabhacht go dó cin mén rion se aclacht airí mád níos fearnaí agus bu an sás méile. Well, bhí mai an me bug, but like, just knew anime was so pointless. Tá aclacht tábhacht chum san isce percent mé bhfuil dús sláinte ceapra tábhacht chuin sé breacliú duanam go leor riacht agus go leor pell agus umáid go le méoch an aclia. Te go mar an ísin, mar amachú sit smáile ní se bháis ceapain. Nusach tí an teach freis éal bitú fi go maní. Well tá mé se godáach ná fannach go má chutíine gus ná brean daoine difriúirt cechuí táú na léontíise. Feic chum goil aclacht antáhachtach slát a nniuh maialt ar feibní sláinte teag daoine go choirí agus smálam haon sláinte me trámhaid daontain ar tú cíine scoil gúnaí.